Halo teman-teman, jumpa lagi bersama kami di channel Lemut Fishing. Dan seperti biasa, hari ini kami mau berburu sambaran predator. Dan target kami hari ini itu ikan hampala dan semah. Jadi hari ini kita mau main arus deras dulu, freshwater. Itu dia Bang Puja sedang asik prepare. Oke Bang, gimana? Siap kita berburu? Siap. Oke, langsung saja. Saya mau ikut prepare juga. Terus pantau mancing kami hari ini. Mantap. Oke teman-teman, jadi cuacanya ini malah mendung dan sudah ada bunyi petir dari tadi. Oke, kalau gitu kita tunggu dulu, mudah-mudahan petirnya nggak ada, baru lanjut mancingnya. Ya, strike tenan. Aduh. Gila, baby hampala. Ini dia teman-teman, sadis sukses wizard. Baby hampala. Tidak mungkin abang pakai aduh lah, pakai yang kecil juga. Mir kan? Yes. Strike.
Ini dia sobat fishing. Akhirnya strike juga. Aduh. Si baby hampala vs Kaido set. Nah, mantap.